Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 18 tarík Disembor 2019, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Dec bidecor adaloti hókum neelibar fura ummid. ICJ r mukaddima samna gorí baade Borma noó de koum ókkolor himayot fori giyégoi Daw Aung San Suu Kyi r uottí. Bormaye 173 zon Musolman dóri féille Tanadari elakattí. Bangali ar Rohingya namor mamala de Arkan Armyr wujud. Military edde Arkan Armyr lorair zoriya 2000 loti Rohingya óiye dorbedor. Cóktottí kensaror elaj goittó Bangladec giyé de murubbi ruki ekzon dukkót foijjé horca loi. Hóboror tofsil. Bormar uore toitta hókum, provisional measures, adaloti hókumor mutaliba goijjé de Gambiyaye, yíanot Gambiyar boyanot adalote hás gorí aham rakí bafi zaibo buli Gambiyar niyar wozir Abubakkar Tambaduye interview ekkanot hoiyé. Endilla bafi zai baade dec bidec insafor adalot ICJ r joj sáb ókkole mazottí hókum niyalai dibo de yían Gambiyaye furafuri biccác gorér ar maniyó loiyé. Adalote yar ageyó mazottí hókum ókkol niyalai diyé, íin loi sailé Gambiyaye pec goijjé de sabut ókkolor mozbuti saf saf gorí dahá giyé. Gambiyaye mutaliba goijjé de ere asól insanor jan basaibálla, tijaroti faida tulibálla no, Bormat házar házar insani jan ókkol no maribálla, mehfuz rakibálla mutaliba goijjé de ziín adalote hotá rakíbo de yíanor biccác asé buli niyar wozir Abubakkar Tambaduye TRT interview mazé hoiyé. Netherlands The Hague ot asé de ICJ adalotot mukaddimar samna goijjé de mocuwara doiya Daw Aung San Suu Kyi edde nomainda daiyore himayot goijjé hoi zoruroti boyan ekkan Chin elakar parliament niyomor 17 baror ijlasot dusra dinot mocuwara goijjé, zere inkar vote aksoriyot loi hoñri giyégoi. Ijlasot parliament member dui zone himayoti edde dui zone inkar gorí mocuwara goijjé de etolla vote loiyene faisala goijjé de. Parliamentot házir óiye de parliament member 129 zon asé de inti 28 zone himayot goijjé, 31 zone mazottí táikke, dui zone vote no de, 68 zone inkar goijjé de etolla aksoriyotor vote mozin Daw Aung San Suu Kyi ICJ mazé mukaddimar samna goijjé de yíanore inkar goijjé de yían sabit óiye. Tanadari elaka Kotongor fosime 155 mail duñre Bormar fanir simattí bot loi zadde manúic hodún dóri féille. Bormar Borma Neviye bot yíanore andacá gorí dóri baade botot Musolman 173 zon faiyé, zere 22 zon gura fuain, 82 zon morot edde 69 zon miyalafua ar botwala háñt zon, ítara bekkúnore dóri féille. Manúic iín Zinzirar ere ei macor 2 taríkot foóñicce, Disemboror 11 taríkor din Zinzirattí Malaysia zaibálla neille, lekin mazottí Bormar doijjat dórat fori giyégoi. Endilla bar bar dórat foredde uddá manúic ókkol tiañ foicá horca gorí niyalat asé. Ehón ítarare fulice ain kanun mozin karwai gorér. Endilla sabut sára dórat foille immigration-or ain kanun loi hom az hom 2 bosór ziyól de, gura fuain nabalek óileyo 2 bosór torbiyoti biddiyakánat raké maa bafottí juda gorí. Añár zamair nam óilde Abdul Motolob, añár zamaiye Kotonot bóle dóri félaiye, hoódde funir de, aijjó ki hóbor hoóite no farir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bangladesh sorkarke osongkho dhonnobad Rohingyake manobik sahajjo subidha dewar jonno. Añára ehón registered Noyapara Rohingya refugee camp. Ete 45 writer Mitro Shami tore, ar Rohingya Common Organization ore, Malaysia amra así de Rohingya Common Organization ore, Thailand asé Rohingya Common Organization ore, request gorí Rohingya mozolom ókkole human trafficker or misa hotá forar zoriya Bangladecor mozolom musafir camp ottu loi giyé goi, e bifodot more Rohingya koum ókkole musibotot more, e musibotot more fori giyé goi, Long Hau asé de Malaysia ar Thailand or dorjar fuan maze 320 zon Rohingya ókkol, na to tara hána asé, na to kessú asé, entu sair zonore mori giyé goi tara félai diye buli ore kessú hóbor ókkol fai giyé. Malaysia amra asé de organization inore, zete government or hoiyóre, tarare ze agent ókkol, trafficker ókkol ze tara loi giyé, tarare action loibolla buli ore, ar tarare musibottú uddar gori loibolla buli ore, te mui tarar ma baf ókkol hoibolla sar. Añár nam Nur Kolima, añí registered refugee, añí Bibologot táki, 1005 2 lombor rumor maze, añí Bibologot táki. Añár bái ore tuwai no faidde, aijja 10-15 din óiye, hiya fúna zadde, ere Bormar giyar maze foijje buli hoór. Añár báiyor nam Muhammod Arof. Bafor nam Muhammod Kobir, maar nam Aisha Begom. Añár nam Anuara Begom, añí registered refugee, añí Bibologot táki. Accha, onorar góror modde ki hálot gori one kiyólla hano? Hañdidde añí, añár fuawa hoçé giyé goi bóle, ya fúnidde, koton asé bóli hoódde fúnir. Hoñtte giyé? Giyé de aijja 10-15 din óibo. Hoçé giyé de? Hoçé giyé de, hoçé de bóle giyé, añí hoi no fari añí. Ya maincóttu fúnidde, koton bóle fuawa asé, hoódde fúnir. Te ehón añár fuar nam Mizan, añár fuawa añí Human trafficking ókkole Bangladecor registered Noyapara camp ottu, registered Kutupalong camp ottu, ar Bangladecor 34gán hár camp ottu human trafficking ókkole. Zete Bormattu, Bormar hókumot ókkole bút ókkol di félaibo, Bangladecor modde 10,000 tiya, 20,000 tiya dóri tora bides zai fariba, en hoiyóre, tora bides zai fariba, tora betor zindigi gori fariba, en hoiyóre, misa misa hotá ókkol, dalbadila hotá ókkol hoiyóre, Bangladecor registered Noyapara camp ottu, Kutupalong camp ottu, Balukhali camp ottu, Tengali ottu, hár camp ottu Rohingya mozolom ókkol dalbadila goriyóre, ma bafor bukottu fuain hára félar. Añár zerfuwa nati uggwá asé, nati uggwár nam Nussehara, zerfuwar nam Nurkaida. Toi zamair nam óilde Mizan Hosen. Toi tará tinizon hoçé giyói, aijjó hóbor nai. Ya Bormar maze koton hoódde ere dóra háiye hoódde fúnir. Toi Allaye zodi rahámot goille añár zerfuwa añí sai. Óiyore giyói goi tará. Añára refugee boni ar hoto. Fatema Hatu. Onor nam Fatema Hatu. Hé. One ki registered ki unregistered? Registered. Registered. One hom logot táko? Bibologot. Añár fua uggwá mani añár hóbor tobor no, hoçé giyói goi, fua bóle Bormar dóri félaiye ehón. Hono hóbor bottára no fai. Ar human trafficking ókkol misa hotá forar zoriya ze Rohingya koum ókkolore 15 tarikka Buddho Johor court or modde, iyanor modde 82 zon morot fuain accíl, 69 zon maiyafuain accíl, fata hoicce maiyafuain accíl de 19 zon, but hamol accíl de sát zon, beggín miliyóre 200 zon foijjonto e koum ókkol accíl, gura fuain loi cúru goriyóre, e tarare human trafficking misa hotá hoiyóre, zetarare tarare misa hotá hoiyóre, Bormar hókumotore NVC card loi dibolla buliyóre plan banaiyóre, ze Bormar ttu but di felaiyóre, Bangladecottu tora 10,000 tiya, 5,000 tiya dile betor zindigi gori fariba hoiyóre misa hotá zetarare loi giyé, tarare action loiyóre Rohingya koumore watan wafes zene kibhabe zai fare, iyanolla mehnot gori zaibolla, international justice koumore, Rohingya koumore insaf sóre de iyanor modde Borma hókumote ICJ ttu basibolla buliyóre dolbodilla plan ókkol banaiyóre Rohingya koum unity asé de ore unity bángi felabolla buli planning gorer buliyóre camp ottu Rohingya hoibolla sar. Bormar uttoror Ittehadi daiye elannama ekkán niyalaiyé de yíanot Rohingya ókkolore Bangali hoi estemal goijjé, ei nam diyanor uore Arkan Army wujutor babote Rohingya ar Bangali nam loi barabari di hoijja de yían nosa buli Arkan Armyr General Tun Myat Naing e hoiyé. Ar Rohingya loi mamla no fán ar muamikka no fán, hás gorí huñciyar gorí táka foredde wokto ar ítara insán de yíanolla hók adikar de izzot kodorore kodor gora foribó de yían Arkan Armye beggúnottu bicí ek nombor buniyadi dostur buli hoiyé. Decóitta ar insán hoóde yían ahám jinis, koum hísafe ek dhái loi ek dhái buzare deriye bana foribó. Rohingya hoóde yíanot siyasi moksod asé, fura duniyaiye yó mani raikké, lekin Mogor ei dahotti sinta asé de yíano báfi za foribó hoi Rohingya namore kobul gorar uore nozoriya zaher goijjé. Rohingya ókkol Rohingya hoi tiki tákile Arkanot hál gorí no fare de mamla óibo hoi hóbordari yó goijjé. Endilla óile Rohingya ókkolotti Bormar uttor dákor Ittehadi dhaáiyotti bara mozbut siyasot tákon ar hás gorí tarikor uore hál gorón zoruri óiye. Age bari hál gorí felonot fotton faibattí basi zai faribó, fotton no faibar age hál gorón bicí zoruri. Arkanot Arkan Armir ijazot sára vut goríbar ijazot nái hoi hókumotoré uddá mana gorí diyé. Militari edde Arkan Armir loráir zoriya Budirangottí Rohingya 2000 lóti loráir docár samna gorá forer buli Budirangor zimmadar U Shwe La Aung e hoiyé. Ziín Fummiyali, Wurichuen, Siucha, Rabra Aungpa camil fara ókkolot egana guccí ókkolor ere sahara loiyé goi ítarare ICRC edde WFP ttí modot gorér buli yó hoiyé. Hodúne gór bandi tákedde endilla Rabra Aungpa giyé dé ítara biddiyakanat táker. Fummiyalir mazé 1700, Wurichuen mazé 70 zonor uore, Siuchar mazé 170 zon, Rabra Aungpar mazé 100 zonor uore asé dé yíano hoiyé. Cóuthati Rohingya murubbi ekzon Bangladecót kensaror elaj goittó giyé, zibáye zedún horca niggé iín bekkún furai giyé goi, age zai elaj goríbar rasta no dekédde etolla Rohingya bái bradar ókkolottí modot sar. Zibáye mayus no óibo dé yíano furafuri ummid gorér, honó Rohingya bái bradar ókkole modot goríbo hoilé 00880183812 036ot murubbi íballói rabta gorí faribá buli bicí ummidor sáte foriyad goijjé. Warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, alhamdulillah, ehón de macállah surot de hora. Decór mazé bicí dabai goijjum ni. Toi honó ekkán dase bái no, kensar hoiyé. Kensar ere Bormar bútore gorá no zai hoiyé. Toi Allah ye ar na Bangladesh na hoito kumne gure chunniya. Ehón ere cikitsa bicí dorhar óiye. Toi cikitsa gorí faille dabai gorí faille. Toi iya, duri diba iya. Toi hás gorí yar number tuáñra ekka bahas na goríba diye. Assalamu alaikum. Arkan News ore tawajjuh di diyan diyode yíanolla cukriya.